Buenas a todos. Estamos acá para el bloque de Pokémon Rojo. Estoy con Villa. Saluda Lo al loco. el dual bloque con Rullo y ahora el Rullo está re dormido. Se está le muerto. Sí, sí. Estamos tranquilo, profesor Oak. Che, no te estoy transmitiendo. Ahí va. Bueno, ya empezamos con los... Tenemos sonidista en el canal ahora. De la más alta calidad. Vamos a... Ah, sí. ¿Qué nombre le ponemos, amigo? Yo este es el único que siempre le pongo Gary. No, yo voy a poner el nombre de un personaje que me cayó muy mal. Sí, sí. Dios, qué mal que me cayó Hightower, boludo. Por Dios. Tan mal te cayó. Demasiado, amigo. ¿En qué capítulo te quedaste? No, vimos el 3. Almacenar otro objeto, sacar objeto. Una poti. Ya. Marolio. Me acabo de dar cuenta que cuando hice la room habilité las deportivas más no el correr en interiores. ¿Qué pasa? Sí, no pusiste random los objetos todavía, me Sí, parece. no, estaban random. Porque en ambas rooms me dio la poción Hmm. en el PC. Capaz no randomicé ese objeto porque hay una opción que te dice randomizar el objeto que te da en la PC. Bueno, voy a pasar a mí. Eran las 2 de la mañana cuando me hicieron hacer esta room. Mentira. Bueno, 12 y pico. Tranqui. No, casi agarro el paras, boludo. Va, Te deja va a de las... encantar contra lo que vas a pelear, amigo. Bueno, me agarro a Gasly. Y la vamos a poner ya que es un fantasma para que los de River se asusten. Momo, amigo. No, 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 pero que son fantasmas. no, no. Va a ser la B. Fantasma de la B. Bien. Este culiado agarra un seal. ¿Vos ya lo estuviste testeando anoche? No, ahora mismo. Ah. Pum, me sacó en Arceus. Un Numel. Y lo malo. Mega cuerno y contador. ¿Qué hacía contador? Viento y hielo. Ok. Me baja la velocidad. Me encanta. Por suerte igual perder esta pelea no pasa nada. ¿Qué le estás haciendo, amigo?
Pepitas. Y un poco salvaje que te puede gustar, amigo. Ok. 2. Sigo preguntándome qué hacía contador, amigo. ¿Y lee? Ah, mira, vino con un objeto. Datos. Arena fina. Arena fina. Luego lo físico. Ah, tiene que ser un golpe físico. Amigo, hace 2 horas está haciendo fíjaro blanco. Me Y vio, quiero verlo bien, amigo. me vio cara de Afganistán, boludo. ¿Qué hacía? O sea, de por sí, ¿qué hace fíjaro blanco? Hacía que aumente su precisión, me parece. Fue un crítico one shot. Hablando de Rullo Locro. Sí. ¡Llegó el lechero! ¿Cómo? ¿Cómo andan, muchachos? Ah, mira, no te Acá, escuché porque grabando. ya estamos grabando acá el loque, el primer capítulo. ¡Ajá! Te fuiste a la vez. Ay, Dios. Ay, todavía no se le fue el efecto del vino de anoche. No, me voy a levanté con todas las pilas, me dormí re bien, ¿sabes qué? Uy, Me desperté a las 6 en punto de la mañana, boludo. ¿Sabes la bronca que tengo? Qué cara de pico, amigo. Ah, no, para, sí, ya me acuerdo un poco más. ¿Qué hora te levantaste? 6 en punto de la mañana, boludo. Esa hora Boludo, a esa hora me acosté. Sí, de esa hora se estaba durmiendo. Ah, vos porque te pones mimosa, boludo. No sé qué onda. Yo a esa hora me pongo así. Qué culiado. Ah, que cago de risa anoche con los chilenos, amigo. Es terrible, boludo. Imagínate el chileno. Sí, boludo. Igual soy un chato yo con lo de pasaporte. Hijo de puta, amigo, nos tosqueaste a todos literalmente, boludo. Lo sé. Hasta del primero al último, boludo. Qué hijo de puta. Igual, vos me ¿Cómo le dijiste, hace así un chat? Lo tenemos que matar. vos me dijiste chileno y yo voy a actuar como chileno. Qué terrible. Yo me preparé un No, jarabe para no, la no. tos. No te remato porque te dejo remar y estás grabando. Sí, Pero amigo. me dejaste picando y dije, uy, acá se voy a rematar y le decía, ah, Ya, Fabio. Y vos no, Gen. Chill. pues no, dijo. Pa' guacho, todos iguales. A ver, te voy a poner mi mocete. ¿Para qué quiero enemigos si tengo estos amigos, loco? ¿Qué pasó? Estos son los que le pueden llegar a tocar ahora. Ah, ¿cambiaron también los cosas? Ok. Sí, boludo. Si randomicé la run. Yo qué sé, loco, háblame bien. Bueno, disculpa. Categoría especial. Randomicé la run, ¿viste? Ah, bueno, es otra cosa. Uy, Esto es lo que le puede tocar al mogul. está bien. Ahora ya no sale un puto Snorlax de cara, boludo. Sí, sí. Que puede salir, me parece. Pero. Como rare cosa. Rare spawn. Claro. Viejo Dark. Viejo Dark, acabo con 5 Pokéballs. Pícate. Y te la hacen el orto, dijo. Veo que ya lo estás practicando. Por eso ya sabes cómo usarlos. Manteca. Che, viejo, me soltas. Manteca. Van a ver que me va a salir el Pokémon más choto. Eso también me gusta. Lástima que no tiene la evolución final. Sí, literal. Vamos. Con la evolución final sería una bestialidad, boludo. Expectantes muchachos que estoy por entrar a la hierba y... Te voy a ver. ¡Pah! Sí. Explotó, kaboom. Y el Run... ¿Y qué te toca? A ver. Una mierda. Me encanta. Picasso, amigo. No, igual creo que es uno de los mejores que te podría haber tocado,
Este no es Picasso, es potasio, boludo. ¡Ay, divino, deja de hacerte el difícil y besame, besame! Ahí va. Ahí va. No, bueno, sos un genio, Ah, amigo. Sos un genio, amigo. los genios Uh, eso. manteca. Interesante eso. Este que no. Tranqui, es un sacrificio para la buena suerte. Oh, tío Nacho. Bueno, tengo un nuevo colgante que voy a sacar. Uy, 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 mira esto. A ver. Rullo locro. Manteca. Para el segundo gym ya lo tenés. Sí. Ah, estás viendo ahora su room. No, la de él, la de él. Sí, sí, la tuya digo. Sí, sí. Sí, sí. Y la tuya, boludo. Ah, bueno. Muchachos, por favor. Pero por favor, con palta, con palta. Basta, chicos. Ahora le toca Otro un épico, Pokémon tío. tipo psíquico. Le hace mega corno el mogul este. Yo que la otra vez dije, este debe ser tipo bicho. ¡Plea! Le di una ñapia atómica a la cara, boludo. Manteca. Y te tocó hombre encima. Va a ser Lizzie, amigo. Necesita Eliania, amigo. Va a ser Lizzie, sí, sin duda. Qué paja que tocó macho, boludo. Pero está bueno. Un Gardevoir. Bueno, acabo de sacar otro colgante más de la página acá. Porque si no pagan no aparecen. A mimir. Tiene la mimir. ¡A la mierda! Yo estaba mirando anime tranquilo, boludo. Que bueno, mira anime Ahí. tranquilito. ¡Vamos, que sí. negro! Hay que borrarlo. Porque no va. No va. Vamos. Bienvenido al equipo. ¿Cómo? Es con. Estoy tan dormido que era con I latina o con Y. No tengo ni puta idea, No, creo sinceramente. que era pero... con. Sé que era con I latina y con. Con Z. Yo solo sé que terrible mogul. Vamos a curar y a curar. Vamos a curar y a curar. Vamos a curar y a comprar Pokéballs. Ya, curar, vamos a poder, vamos. Ahí va. Vamos. Ahí va. Está muy bien, sí, sí. Este puede ser bueno si te toca, ¿eh? A ver. Interesante ese también. Yo voy, No sé cómo interactuaría con voy a pausar la un mecánica de segundito acá, la pero- grabación para arreglar el layout. jamás. Jamás que, rollo, jamás que. Mirá que ya salió eso en la grabación, amigo. Jamás lo he hecho ni lo volveré a hacer. Ah, Billet, me olvidé de hacer algo. Y es poner a los Pokémon al mismo nivel. Ya vengo de vuelta. Para que se preste a la Bueno. mañana. Para tomarse un buen vino, amigo. ¿Qué querés que te diga? Estamos continuando. Vamos a presentar al equipo. Vos que decís, Rullo, ¿está o no está en la mañana para eso? No. La mañana está para estar tranquilito, despacito. ¿Qué es eso de vinito? No, a la mañana no, un matecito, ¿viste? Algo para Unos tereré, bajar la boludo. sed anoche. Unos tereré. No, tampoco te desubiqué. Yo dije matecito. Ah, che, voy a ir a comprar bols. Sí, amigo. Todas. Gracias. Las quiere todas. Che, acabo de tener que evitar esquivar tantas peleas porque ahora que lo pienso la economía de este juego es media complicada a veces. Che, amigo, ya sé capturé un travesti acá a la vuelta. Soltame, por favor. El tipo lo secuestraba. ¿Tan mal estás, amigo? Sí, sí. ¿Te imaginas que le fallaba la captura?
A ver, tenemos. Yo le... Bueno, continuando por ese corte, me llamaron justo. Vamos a continuar este loque. ¿Qué vas a comer hoy? Milanga. Oh, qué rico, boludo. ¿Ya fue a venir? Bueno. La rezo Arceus a lo que sea Megatron. Bueno, un Tyro. ¿Qué? Un Tyro. tiro, Puedo tener un Hitmonchan, un Hitmonlee, un Hitmontop. Sí. No está mal, Y bueno, ya que dijimos, vas a ser Megatron. Pues eso. Drago aliento, ok. Ush. No puede hacer tanto calor, amigo. Literalmente no puede hacer tanto calor, boludo. Ah, amigo, mal viajé, querí que eran las 12, no son las 11. Amigo, fumar a la mañana no hace bien. No, tengo 3 horas de sueño, la concha de tu hermana. Otra vez. ¿Cuánto? Ahí está. Bienvenido al equipo Megatron. Bien. Voy a hacer 25 pausas va a ser el capítulo. Pero bueno, voy a agregar al layout. Bueno, continuando, vamos con el equipo. Ahí ya agregué al Megatron al caso. Uy, cómo me costó, amigo. El Megatron al layout. No voy a volver cuando quiera, voy a volver cuando yo lo diga. Ahora quiero eso. ¿Qué te iba a decir? Bueno, mañana se saca cajita. Ah, salía con eso. Wow, bicho, no me dijiste así, loco. Voy a ir de cabeza a agarrar el objeto de acá y vamos a ver qué sale. Ah, un pixel toque. Ah, puta madre. Era el spawn más Común. común, ¿eh? Y bueno. Ven y porquería de algo vas a servir. ¿Qué nombre le pongo? Ponele... Destructor. Es como el viste el perro gigante que le ponen el nombre. Sí. Princesa. No, pero este es chiquito, boludo. Ya sé, boludo, pero te estoy jodiendo. Ahora te toca un... Ahora te toca un Slacking y le tenés que poner princesa, boludo. Ya fue. O sea, Ember Mancho, Sí, sí. Habilidad Imán. Lleva. Atrapa Pokémon de tipo acero. Ataques planta feroz y martillazo. Tu pichu. Vamos, ya que No estamos seas acá. CT, amigo. Combatí. Amigo, si vos sos el primero en hacer esto. ¿Qué cosa? Ah, no, en levelear está bien. Lo que Ah. quiero decir es, no dejes justo antes del combate porque... No seas CDT, amigo. Hablando de eso, tengo un elixir. Un jarabe para la garganta. Ostras, aprendió psíquico del devastador.
Lástima que evolucione por amistad, amigo. Es una paja eso. Mm, Tiro vital. voy a pausar. Necesito agregarlo al layout. Bueno, continuando, y ya agregamos a Devastador al layout. Vamos a agarrar puta madre. Y me sale un Magikarp. La En esta puta ruta te podría haber tocado. Es el Magikarp que tiene trampa arena. madre. Trozo de estrella, ¿Cómo? ok. eso Y ala sí. de acero Ah, tranqui. para vender. Sí, sí. Es hora de un salute. Bueno, vamos a jugarla a la. Un especial X. O sea, con poderes. Me fue el pasto, ¿no? Poquito. Bueno, amigo. Podría ser peor. Podría ser, pero exactamente. Podría ser chileno. Podría decir más. Bueno, voy a jugar la combatir esta vuelta. Podría haber tocado un Diglett, amigo. No. Ese también es bueno y evoluciona antes del tercer gimnasio. Sí. Es hora de un salute. Cascun. Y yo saco la B que tiene. Mofa. Y me acuerdo. A mimir. Pásame la birra, Andrés. Ya casi son las 10. Mi rey. ¿Sabes qué? Es hora de Quiero probar a salute. Lizzie, boludo. No te pongas CDT. Servime un Fernet. No, amigo, nos van a dejar el video. Quiero probar esta mamada, boludo. A Tu Wi-Fi está andando espectacular, amigo. Y le mandamos con mis sueños. Es verdad que hay que regalarle un Weedle al Pollo Locro. ¿Por qué? ¿Te acordás del reto que te ganó, boludo? No me acordaba. Yo sé que tengo que conseguirme un banet por trapito, boludo. Esta lo voy a esquivar. Una garra rápida. ¿Te Manteca. pusiste Goyo de nombre? Sí. ¿A quién se lo puedo poner? ¿Para quién es el más lento del equipo? ¿Por qué si es el más lento? No, la garra rápida no le comentaba la velocidad. Sí. Y bueno. Pero no te conviene ponerlo más lento. Te conviene ponerlo al más rápido. Pero igual tampoco estás jugando mucho al Speed Tag, así que. Bueno, se lo mando a Se lo que se te Kirle, cante luego. Se la mando a Kiolicio, boludo. Ya fue. Ya fue porque encima es el que le da a usar. Se clava la garra y se hace un seppuku. Para que mimas más rápido. Esta pelea sí la quiero hacer. Vamos. Pásamelo ahí, Andrés. Ya casi son las 10. Todos tienen dos Pokémon, boludo. Uf. Y todos me sacan Pokémon tipo bicho. Caterpie, nivel 7. Están diciendo cara de bicho, amigo. Y yo también hago ataques tipo bicho. Wurmple. ¿Cuál era Wurmple? No sé, pero a la mierda. Cuando no sabemos qué es, a mimir y listo. ¿Qué carajo? ¿Qué pasó? I have a plan. Cuando, Durísimo. cuando decís eso, amigos, porque algo bueno va a pasar. Ya me pasé tu primer gimnasio. Fácil, difícil, medio. Ya me pasé tu primer gimnasio. Es durísimo.
Durísimo en el sentido bueno, no durísimo en el sentido malo. En el sentido de que es difícil. Pero está bien. O sea, ya está muy interesante. Ok, Y sí me lo pasé con tu equipo. ok. ¿Perdiste alguno? No, Osh. pero también jugué re... Tryhard. Sí. Rats. Otra, si te toca un Rals macho y otro hembra en otra ruta, cuenta como Pokémon de ruta. No puedes capturar otro. ¿Cómo? Que en esta generación no, pero en otra, si te toca un Rals hembra y después te toca un Rals macho, Ah, sí. cuenta como Pokémon de ruta, no puedes capturar otro Pokémon. Sí. Porque puede dejar evolucionar al Hágale. Gallade con la piedra alba. Sí. Me saco un Silcoon. Amigo, te falta... Sí. Ya lo vamos a considerar Marolio. Marolio está desde el comienzo del día. Che, qué buen combo de moveset que me tocó este hijo de perra. Sí. Aparte, Super Stap a favor, ¿viste? Sí. Gracias, nos vimos. Al locro le puede tocar Marril, Pidgey, Hut en la primera ruta. Manteca. Le puede tocar un Growlithe en la primera ruta. Rezá Malena para que no le toque eso. Lástima que acá no se pueden randomizar como tal los objetos de la tienda. Siempre te va a vender lo mismo. Le puede tocar un Cyndaquil en la ruta de al lado, boludo. Ah. Y era el que más rate Donde tenía. le tocó el... Sí. Sí, es el que más te parece. La puta madre. Bueno, Durísimo el Cyndaquil. lo vamos a dejar por acá por hoy. Justo en la entrada del bendito gimnasio. Vale, la entrada no, frente a Brook prácticamente. Yo Bien, tengo GG, fe. ahora sí, amigo, ahora sí. Yo tengo fe, amigo, de que voy a poder ganarla. Pero bueno, eso será en el próximo capítulo. Despedite, villero. Nos vemos. Bueno, hasta el próximo video.